Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга, студи соо Намсалма Барбонова. Мүнөөдэрэй дамжуулгадамнай айлшаар Буряад орондо ехэл мэдээжэ «Тэмүүжин» бүлэгэй дуушад ерээд байна. Эдэмнай хэд гэбэл, Солбон Лубсанов, Баатар Уханаев, Буянта Раднаев, Саян Раднаев гэгшэд. Сайн байна, хүндэтэ айлшад. Сайн байна. За, иигээд байхадаа «Тэмүүжин» бүлэгнай 20 жэлтэй боложо байна гээшэ. Тиигээд энэ бүлэг яагаад байгуулагдаһан бэ гээд түүхыень хөөрөөд үгыт даа. Анхан хэлэхээр, манай багшын һургуулида һураанши. Тиигээд тэндэ хуу би хадаа 2009-дэ дүүргээб, Буянта 2008-да дүүргээ. Тиигээд Баатар 10-да дүүргээ, Солбон 11. 11-дэ дүүргээ. Үшөө Чингис Иванов гээд бии манда. Хамта һүүлдэнь ерээн. Тиигээд 2006-да тэрэ юун байгаа, конкурс болоо. Тиигээд тэндэ дуулахадаа манай багша, вокальна багша, би музыкальна отделениедэ һураам. Багшамнай юундэ конкурста участвовать болоё гээ. Тиигээд олон хүбүүд байгаабди. Наймаад хүбүүд. Тиигээд дуулахадаа тэрэ, иигээ эхиндэ, ехэдэ тэрэ «Мой отчий край, долина Баргузина» гэжэ эхилээ һэмди. Николай Дамдиновай. Тиигээд манай багша Анатолий Филиппович, манай заслуженный работник Российской Федерации, почётный работник СПО. Тиигээд манай сабираагаад дуулаабди. Тэрэнэй һүүлээр тиигээд эхилээбди. Һүүлдэнь Чингис ерээ, потом Баатар ерээ, Солбон ерээ. Эхиндэ манай иигээ эхиндэ ехэдэ Буянта дуугараа, олон ондоо хүбүүд бии байгаа. Тиигээд эхилээбди. Мүнөө ерээ 2006-һаа 20 жэл болоо. Тиигээд «Тэмүүжин» гэжэ нэрэ хаанаһаа абаабта? Нэгэ конкурс дээрэ манда, международный конкурс болоһон байгаа. Тиигээд Монголһоо, Монгол угтан хотонһоо айлшад ерээд, багша, манай багшамнай асуудал һурааха юм даа. Ямар нэрэ үгөө энэ хүбүүдтэ, бүлгэмдэ ямар нэрэ үгөө дээрэ байхаб гэжэ, таараха байнаб гэжэ. Тиихэдэнь тэрэ монгол багша «Тэмүүжин» гэжэ нэрэ үгэгты гэжэ хэлэһэн байгаа. Тиигээд тэрэнһээ хойшо энэ нэрээ гээд лэ үргөөд ябажал байнабди. Тиигээд та хуу хэды, ну, ондо ондоо оной һурагшад болоно гээшэт, тиимэһээ энэ бүлэг соо орохын тула ямар бэ даа, юу юм, шалгалта юумэ гараха хэрэгтэй байгаа гү? Багшамнай хараад лэ мандые хуу мэдэнэ ха юм даа, хэн хайшан гээд дуулнаб, яанаб гэжэ. Тиигээд лэ манда тиигээд лэ, ну, хэниие яагаагүй, элээгүй лэ даа. Сразу иигээрээ гээд лэ, всё гээд лэ, дуулагты гээд лэ, бүлгэм хэгты гээд лэ ябагдаа лэ даа. Манай гурбан бүхэндэ музыкальное отделение, а Буянта художественное отделение, художественный багша. Зураг бэшэгэй багшада һураһан би. Һурахадаа тиигээд лэ, ну. Ондоо тэн шоу тэрэ ФНО-гой байгаа, ондоо хүбүүд байгаа. Иигээ эхиндэнь. Тиигээд һүүлдэнь бидэ иигээд табан хүн болообди. Тиигээд иимэ бүлэг байгуулхада хүндэ байгаа гү? Үгы, тиимэшье хүндэ байха үгыл даа. Хуу гээд лэ, ну. Һонирхолтой байгаа манай багшамнай. Тиимэ юм байгаа. Мүнөө хүдэлнэ. Тиигээд гоёор зааха тэрэ вокал юумэ. Тэрэ хуу харуулхадаа, хайшан гээд амилхаб, хайшан гээд байхаб, хайшан гээд нээхэб, хадахаб. Тэрэ гоё гээшэ һэн тиигээд. Эгээ түрүүн ошохош тэрэ вокал даа. Гэршэхэш. Энэ түрүүшын алхамуудые хэхэдэтнай багшаһаатнай гадуур үшөө хэд туһалаа һэм? Тиимэ, манай директор. Колледжын директор Светлана Цыдыповна Нимбуева гээд. Ну, яаһан манда хуу костюм, юу юумэ. 14-дэ эгээ түрүүн концерт, сольный первый концерт хэхэ хоёр үдэрөө үсэхэ һэнши. Тэндэ хэдэ, колледжнай баһа хуу хамһалсаа, мүнөө баһа хамһалсажа байна. Тиигээд уже хэдэн 20 жэл соо манда ходо колледжнай багшанай, директорнай ходо яадаг. Туһалдаг. Эгээ түрүүшынхиеэ концерт тухайгаа, тоглолто тухайгаа хэлэбэ гээшэ, тэрээн тухай хөөрөөд үгыт, ямар байгаа һэм, ямар досоогоо һанал бодолнуудтай гараа һэмта, хэд хабаадаа һэм? Тиихэдэ первый хэжэ байхада всё равно юм бэдэр юм, хүндэшэг нэгэ, яаралтай байха. Һая дуулажа байгаа, һая ехэ сцена дээрэ гараад, хоёр үдэр хээбди, тиигээд эгээ түрүүн үдэрнь яһала олон хүн байгаа, хоёрдохи үдэрнь тоже олон хүн байгаа. Артистнуудаа приглашаагаад, артистка Юшеева байгаа, хэн байгаа гээшэ, театр «Байкал» байгаа. Тиигээд тэрэ преддверии 14-дэ хэдэ 95-летие педколледжа гээд хээ һэмди. Вот преддверии этого праздника большого манай колледжэ. Тиигээд тэндэ хээбди хоёр үдэр. Тиигээд өөр өөрынгөө һанамжануудаар хубаалдыт, энэ бүлэгтэ ороходоо досоонтнай ямар байгаа гээшэб гэжэ. Энэ зохёохы харгыда ямар дүй дүршэл юумэ абаабта бидэ? Тиигээд хамта хабуудсадаа бидэн, получается, манайхин болоходоо, хоёрнай Зэдын, хоёрнай Хурамхаан. Минии буянта ахамни болоно. Двоюродный аханууд даа. Тиигээд Чингис тоже Зэдын, Солбон Зэдын, Баатарнай мамань Аргадын, папань Дээдэ-Чоотын. Зэдын, Зэдын, аха. Хоёр хахад гэдэг. Ну, это зааханһаань мэдэхэ байгаа юм даа. Ну, соседями были в деревне в одной. А би зундаа деда бабта ошодог байгаа. Ну, летом вот, лето байгаа. Тэрэ би Саян буянтые зааханһаань мэдэхэ байгаа. Тиихэдэ танай энэ хоёр талаһаань баряад ябана гүт энэ бүлэг? Тиигээд, ну, тиигээд мүнөө уулзахадаа, конечно, гоё болоно даа. Хэдэн жэл болоод, Баатар Москвада ажаллана, Солбон Владивостокто ажаллана. Тиигээд мүнөө уулзахадаа ехэ баяртайбди. Ходо уулзахадаа, ну, редко бывает. Ото жэл болодоггүй. Хүдэлмэритэй, хатуутай тэрэ. А тиихэдэ манайхин гансахан үндэ гурбуулаа, Буянтай, Чингис, би гурбан. Тэнэ хүрээ. Даа, ажаһуудаг гээбди даа. Тиигээд түрүүшынхиеэ ерэһэнээ, түрүүшынхиеэ дуулажа эхилһэнээ, тэрээн тухай хубаалдаад үгыт. Дуулажа эхилхэлээрээ би гурбадахи классһаа, «Аяганга» гээд манай народный ансамбль бии. Тэндэ яагаад гурбадахи классһаа дээшээ. Тиигээд девятый класс дүүргээд, музыкальный колледж поступайгаа юм би. Тэнэ класс Баяр Гомбоевич. И тиигээд юугээ яагаад, гурбадахи курсынгаа юу яагаад, ну, семья, дети появились. Тиигээд арми ошооб. Армиин һүүлээр ерээд обратно дахин орохо байһан. Ахамни хэлэнэ, педколледждэ һайн багша бии гээд. Тиишээ ошоё. Тиигээд туршаабди. Тиигээд ехэ дуратай абаа. Тиигээд вот мүнөө болоходоо оперно юундэ, манай Буряад театрай хүдэлөө һэм би 10 ондо. Тиигээд хэды жэл хүдэлөөд, тиигээд мүнөө болоходоо, мүнөө Владивостогын театрта мүнөө хүдэлнэб. Би вообще дууладаг байгаа. Это, Зэдээсээ Хурамхаан буухаа дээрээ, а уже тэндэ хүн буугаа Хурамхаанда. Зэдээсээ ошохо дээрээ спортсмен хүн ошоо юм. Двоюродный дүү хүбүүтэйгээ, юу, праваһаа абаа. А тэдэр модно байгаа Витас. Тэр номер байгаа. Шабаа абаад, ну, баяржан, минии нагасагша. Ну, зун байгаа юм. Зун онгорхой кухнида посуда угаажа. Тэндэ дуулажа байна. Хэн тэндэ баяржа байна гэжэ. Тиигээд бидэ хоёр дуудана. Дуудаад, ну, һураа юм даа. Хэнтнай дуулаа гэжэ, Слава намайе харуулжа байна. Баатар дуулаа гэжэ. Тиигээд тэрэ нагасагшамни хэлэнэ, хотя бы нэгэ куплет, припев дуулыш даа гэжэ. Это, куплет, припев это дуулаад, тиигээд сразу юу хэлээл даа. Слухтай байнаш, хоолойтой байнаш. Тэрэ үдэртөө ошоо музыкальный школада хонходоод, мүнөөдэр Баатар ухаанаа ерэхэ гэжэ. Тиигээд тэндэ заахан хэлээд, фортепиано хэлээд, һургуули хүлтэй Чайковскийдэ ошожо поступил. Тиигээд нэгэ багшатай байгаа. Нэгэ багшатай, Баяр Гомбоевич. Тиигээд хоёрдохи юу, курс һуртараа, тиигээд заахан үбдөөд, баряад, тиигээд потом минии эгэшэм педколледждэ хүдэлдэг байгаа. Намда хэлэһэн юм гээшэ, музыкальное образование бии гээшэ, наашаа ерээш. Тиигээд би музыкальный педколледждэ ошоод, тиигээд Анатолий Филиппович Пальнуев послушал меня. Хоолойтой байнаш, манда ерэ гээшэ. Манда юу бии, группа бии, группа руу орохош. Тиигээд 8 ондо эхилээ юм даа. Тиигээд мүнөө болотороо хэды ондо ябаа юм даа. 14 ондо Питер переехал. Тиигээд тэндэ тоже хүдэлжэ, хоровой капелла. Хоровой капелла ажаллаад, тиигээд 18-да Москва ерээд, ондоо юумэндэ, юу гэдэг лэ, ажаллаа, но һэлгээдтэ. Положено, поменял логистику. Тиигээд мүнөө болотороо логистикаар хүдэлжэ байна. Ну, дуулаха дуратай. Тиигээшье һаа. За, тиигээд колледжөө дүүргээд лэ яагаад энэ бүлэгөө гээд баряад, ну, алдаагүй ябажа шадаабта? Өөрөө өөрын, наверное, бэе бэедээ всё равно яахадаа. Бэе бэеэ шагнаад, бэе бэедээ хамтаа байхадаа гоё юм даа. Тиигээд манай ябахадашни, дуулахадашни гоё. Ехэ олоороо дуулахаар, гансаараа дуулахаш ондоо, за, хамтаа дуулахаш ондоо. Би гансаараа, өөрөө гансаараа дуулдаггүй. Ансамбльшни всегда красивый, чем соло юм даа. Ну. Олон хоолойхолоороо һайхан байна юм даа, звучание, ну, энэ зүүгэниинь. Тиихэлээрээ шанга байна. Тэрээндэ һайгшаг. Бэе бэеынгээ наполнялаад. Бэе бэеынгээ наполнягаад, яагаад. Да, юун гээд хэлэхэ юм буряадаар. Ну, наполнягаад гэхэ юм гү. Ородоор хэлэхэ болбол. За, Буянта, Саян хоёр, та хоёр хөөрөөд үгыт өөрынгөө. Бидэн хадаа тээ Саянтай нэгэ нютагайбди, манай бидэнэй Саян Бадагуурай абанууднай аха дүүнэр. Тиигээд манай гэр бүлэ бидэнэй жаахан байхадамнай ходол найр болодог юм даа. Ну, бэе бэедээ өөр өөртөө хуу айлшалжа ошоно юм. Тиигээд ходол дуулаха. Манай гэр бүлэ, ну, гэрэмнай бүлэнэй, эжы абанууднай ходол дуулдаг байгаа. Тиигээд тэрэ жааханһаа хойшо бидэ юумэд хуу тэрэ шагнаад лэ тэрэ юумэнэй һүнөө передаваться болодог юм ааб даа гэнэ. Но, тиигээд ходол дуулажал, но, һургуулиин үеһөө ходол иигээд ДК соо ошоод лэ, энэ элдэбын конкурснуудта хабаадахаш, дуулахаш, барихаш. Манай абага Бембовга гээд, Саянай абань, ажалладаг байгаа, манай местный клубта. Любой инструментээр наадаха. Тиигээд мандаа хуу наадаад лэ, манаараа хуу репетицинь хээд лэ, яагаад лэ концерт юумэ хуу гаргадаг байгаабди. Тиигээд тэрэнһээ хойшо тиигээд лэ бидэн уже һургуулияа дүүргэжэ эхилхэдээ, юун, хаана ошохо юм, юун болохобди гэжэ яахалаараа, ну, ухаандамнай. Би тиигээд поступалхадаа педколледжтэ хоёр факультеттэ документээ тушаагаа һэм би. Художественно-графическое отделение и музыкальное отделение гээд. Тиигээд хоёртонь поступалааб, вроде хоёртонь абаа. Тиигээд хаашаа ошохо болоноб, яаха болоноб. Һургуулиин байхадаа тоже нэгэ стенгазета юумэ хэдэг байгаабди, ну, зураха бариха тэрэ үедэ. Тиигээд тэрэл зурадаг халаараа, видимо, тиишээ ошооб. Тиигээд үлэһэн байгааб. Тиигээд нэгэ жаа болоод Саян ерээ поступалхаяа. Колледж ороо, тиигээд лэ тэндээ хойшо гээд лэ аляахан гээд лэ, жэл бүхэндэ манай колледж соо «Зажги свою звезду» гээд нэгэ конкурс болодог. Тиигээд тэрэ конкурста хабаадаад булта. Ну, бидэниие манай багша хараад лэ, о, энэ ши, ши, ши гээд лэ нэгэ манай хүбүүдые тиигээд суглуулаа һэн, ши ерээ, ши ерээ, нэгэ бүлгэм болгоогоо бидэниие, найман хүбүүдһээ. Как раз тэрэ ондо, 2000 хэды ондо болоноб, 5, 6 ондо болоноб, 5 ондо. 6 ондо. Николай Дамдиновай конкурс «Чтецов четыре неба» гээд конкурс болоһон байгаа. Тэрэ конкурста хабаадаабди. Тиигээд лэ нэгэ хэдытэй место абаабди, һананагүйб. Тиигээд тэрэнһээ хойшо тэрэ найман хүбүүд тиигээд лэ нэгэ ябадаг байгаабди. Тиигээд нэгэ хэды хүбүүднай дүүргээд лэ ябана, нэгэ хүбүүн тиигээд тиишээ ошоно, ну, дүүргэнэ хуу гээд аляахан группууднай үсөөн боложо эхилээ. Таралсажа эхилээ. Тиигээд лэ энэ Солбон, Баатар хүбүүд лэ манда гээд Чингис гурбан гээд һүүлдэ уже ерэхэлээрнь, манайнгаа группа соогоо гээд лэ оролоод лэ, мүнөө болотор гээд лэ сугтаа гээд ябана. Поп-опера жанр дуулажа эхилээбди тэндэ. Тэрэ сагта, конечно, эстрадна байгаа юм ааб даа, дуунууд тиижэ академическэ хаанаһаа жаахан хүбүүд дуулаха юм шта. Но тиигээд лэ эдэнэйгээ ерэхэлээрээ уже ондоогоор жанраа уже һэлгээбди. А дуунууд юумэ яагаад шэлэдэг байгаабта? Тиигээд арадай дуунууд юумэ в основном хуу, а? Арадайгаа дуунууд тэрэ, но тиихэдэ тэрэ сагта уже шэнэ альбом, нэгэ диск, кассетэнүүд бии болоо юм даа, шагнаад лэ, энэ гоё дуун байна, тэрэ гоё дуун байна гээд лэ, тэрээнһээ элээд лэ, абаад лэ, сээжэлдээд лэ, иигээд лэ, запись, музыкын запись хээд лэ, тиигээд лэ, репетици хээд лэ дуулахашал даа. Мэдээжэ боложо байхадаа хуу бүхы энэ Буряад уласта ямар байгааб? Да, тиигээд гоё юм ааб даа. Буряад арад зоноо баярлуулжа ябахада. Но, юун. Тиимэ мандаш тиимэ юун үгыл даа. Манай бидэн хадаа буряадууд юун гэдэг бэлэй, хүдөөгэй зон, юрын зон гү? Юрын зон гү, но, юун гэдэг бэлэй, миин юун гэдэг бэлэй, олон үгэгүй. Тиихэ яара толгой юумэ үргэдэггүйбди. Тиигээд лэ ябадаг жэл даа мүнөө болотор. Ородоор хэлэхэ бол скромный гэдэг гү. Мүнөө тиигээд Тэмүүжимнай энэ тоглолто юумэндэ сугларжа хабаададаг гү? Мүнөөдэр байдал ямар байна бүлгэмнай? За, в основном гурбуулаа ябадаг юм. Гурбуулаа ябаад, мүнөө һая ерэхэдээ вот Солбон баатар ерэхэдээ вот нэгэ хии, 20 жэлэй хии гээд. Эхэмнай гээд. Но би Москвада ерээд, Саяанда хонходоо юм. Юрэ, би юу, отпуска абашаха гээшэ. Би Солбоной дуулаад, Солбон юундэ ерэхэ гэнэ. Ерэхэдээ тиигээд надо делать. Хэхэ надо отпуск. Бултадаа, тем более 20 жэл болжо байна. За, энэ 20 жэлэйнгээ ойн баярые угтахаа байнат, харагшадта юу бэлдэжэ байнабта? Дуунуудаа. Дуунуудаа. Испани хэлэн дээрэ, итальян хэлэн дээрэ бии. Ород хэлэн дээрэ, ород, буряад, но, монгол хэлэн дээрэ бии. Олон хэлэн дээрэ лэ даа. Хитад байха. Хитад байха. Тиигээд 20 жэлэйнгээ ойн баяр угтахаа байхадаа досоонтнай ямар һанал бодолнууд, ямар мэдэрэл байна гээшэб? 50 жэлээ, ну, хэхэ ехэл юутэй хүсэнэб гэхэ юм гү. Тээ болоо. Би ерэхээр үшөө 20 жэл болоо. Тээ. Һая нэгэ түргөөр ябана даа. Эдэ ябана. Мүнөө һая одоо эхилээ гэхэдэшье уже 20 жэл үнгэржэ байна. Дуунууд тэрэ дуунуудаа дуулаха юм даа. Дуулаһан дуун, шэнэ дуун байха. Нэгэ хэдэн шэнэ дуун байна. Энэтнай тоглолто болохо болоно, тиимэһээ тэндэтнай гансал та байха гүт, али үшөө манай зүжэгшэд хабаадаха юм гү? Байха. Манай мэдээжэ дуушад байна, хоёр хүбүүдүүд, үшөө уриһамди, Саян Цымпилов, Агын нютагай, нүгөөдэхинь баһа тоже Агын нютагай, Чимит Санжимитупов гээд. Тэрэ хоёр хүбүүднай манда туһалха гэжэ хабаадалсаха. Манай үшөө, манай ажалшад, манай колледжын тоже ажалшад. Монгол хүбүүд. А, монгол хүбүүд байха нээрээ. Даланжин багша, Булган багша гээд. Юу хэхэб, баһа наадахаб? Дуулаха. А, дуулахаб. Хамтаа дуулахабди. За, тиигээд энэ тоглолтотнай хаана болохоб, хэды сагта болохоб гээд харагшадтаа хандажа уриха аргатайт. Хүндэтэ манай телевизор харагшад, хүндэтэ манай Буряад Уласай арад зон. Бидэ хадаа «Тэмүүжин» бүлгэм 20 жэлээ тэмдэглэжэ байхадаа танаа үнэн нүхэ зүрхэнһөө халуунаар урижа байнабди. Манай мүнөө Улаан-Үдэ хотодо июниин 22-то «Баран на крови» гэһэн танхим соо үдэрэй 6 сагта хүрээ ерэхэ гэжэ найданабди. За, тиигээд харагшадаа баярлуулжа, нэгэ дуу дуулаад үгыт. Замдаа урагшаа тэгүүлхэдээ, залуу наһандаа согтолди даа. Хани дүлхэдэ мальган дулаахан лэ. Хани нүхэдэ зүрхэн халуухан лэ. Хани нүхэдэ нюдэн харуулхан лэ. Харгынь хэзээш арюухан лэ. Харгынь хэзээш арюухан лэ. Оо, ямар гоё гээшэб даа, ехэ һайхан. Зэ, мүнөө энэ тоглолтоднай ехэ һайн үнгэрхэ, олон харагшад ерэхэ гэжэ ехэ найданабди, бидэшье ерэхэ оролдохобди. Тиигээд «Тэмүүжин» бүлгэмнай саашадаа үшөө олон жэлнүүдтэ иигээд шагнагшадаа баярлуулжа байха гэжэ баһал найданабди. Һайн даа, ерээрэй. Баярлалаа. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ, дахин уулзатараа баяртай.